Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Roberto Márquez nisqata imarayku kay suscriptores Cristian Fernández, Edurne Romanini, Eneli Pélez, Pato Guerrero paykuna mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy runamasinchista kay Chile suyumanta paykuna qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymanta chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Manuel Cartagena, Ricardo Rojas, Martes 13, Luciano Genshiro. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañarimunkuman ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munanku, hina yanapasun astawan kay takiy runasta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver un vídeo en la cual canta Roberto Márquez. No sé si es el grupo Illapu, no lo sé, porque no lo pone en el título, simplemente el título pone el derecho de vivir en paz. Este vídeo vamos a verlo a petición de varios suscriptores. Ellos son Cristian Fernández, Edurne Romanini, Eneli Pérez, Pato Guerrero. Y como siempre voy a pedir a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan con respecto a la canción y a los artistas que vamos a ir viendo. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Manuel Cartagena, Ricardo Rojas, Martes 13, Luciano Kenshiro. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también pueden sugerir ellos las canciones de sus artistas preferidos. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. Bueno, como les he dicho antes, vamos a ver la canción El derecho de vivir en paz. En quechua sería Hayk'a kawsaypi kawsanapaq ayñi. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así es que ustedes también hagan lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa kay takiyta chayman hina imatachus qankuna sientikunkichis sunquykichispi, t'ukurinkichis, chayta qhelqarimuychis chaskipi, tukuy ñawiranqanku, noqapis ñawirisas chayman hina qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhaway kay takiy. El derecho de vivir en paz. El derecho de vivir sin miedo en nuestro país. En conciencia y unidad con toda la humanidad. Uy, oh, yo no sabía que esta canción lo iban a interpretar varios artistas. Como vi el inicio del vídeo y como vi a Roberto Márquez, pensé que solamente él iba a cantar, porque en el título decía el derecho de vivir, pero no decía de qué grupo ni nada, por eso pensé que solamente era Roberto Márquez. Pero me está sorprendiendo el vídeo gratamente porque veo varios artistas. A dos de los primeros sí conozco, Mon Laferte y Roberto Márquez. Luego a los demás artistas no lo sé. Y a ustedes mencionarán quién y de qué grupo es, si son solistas o no, no lo sé, en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis kay qhawarisankichis noqa t'ukurqani kay umaypi ichapis kay takiy Roberto Márquez lla takin nispa. Kunan qhawarisanchis askha takiy runas takirimusanku. Chayman hina noqa nini iskay takiy runas riqsini, Roberto Márquez, Mon Laferte. Chay waqkunata ma riqsinichu. Ichapis qankuna riqsinkichis chayman hina qhelqarimuychis kay chaskista, chayman hina yachasun chay yachayta. Kunan qhawarinallapuni uyarina sumaqta. Ningún Es importante eso. El surco de la hermandad y hacer un nuevo pacto social. A ver si en algún momento logramos hacer ese pacto social, pero de hermandad, no solamente social, sino tratarnos como hermanos con respeto, sin importar la cultura, simplemente para vivir en paz, ¿no? Tenemos ese derecho de vivir en paz desde que nacemos, pero ya sabemos que se complica con el tiempo, con lo que vamos aprendiendo más cosas, adquiriendo más sabiduría, pero nosotros mismos nos complicamos o simplemente nos complican, no lo sé. Ustedes díganme qué les pasa a ustedes para no tener esa paz que todos buscamos. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus nin, pampapipis allarisunman hina muhu tarpunapaq sumaq wawqi hina wiñanapaq nin, uj kanapaq. Chayman hina nillantaq kay pacto social, imaynatachus noqanchis k'apikunchis makinchista arí wawqi hinas tukuy kay pachapi kawsasunman, chayta ruwasunman cosachakanman. Chantapis nini, noqanchis kay kawsayman rikhurimunchis qhasi kawsakunapaq. Imarayku hina ch'ampaman yaykunchis, ichapis astawan wiñaspa astawan yachaqayta hap'inchis, chayman hina astawantaq ch'ampasman sat'ikunchis. Imarayku hina kawsanchis qankuna tapukunaykichis tiyan. Chayman hina kawsayniykichista wajinaman kawsay mask'anaykichis tiyan. Kunan qhawarina. Dignidad y educación, que no haya desigualdad. La lucha es una explosión que funde todo el clamor. El derecho de vivir en paz. Manuel García. Con respeto y libertad. Y un nuevo pacto social, que no haya desigualdad. Sentimiento. Uf. Una canción de diferentes matices, como se puede decir, es una coralidad, se puede decir, ¿no? Como un coral de diferentes pececitos se está formando, y esto sería un coral musical de diferentes voces, con diferentes matices y todo. Una canción explosiva, lleno de paz, de mucho mensaje, de mucha armonía. No sé. Me acuerdo del artista Nach que hemos visto. Mi patria es el planeta. Esa frase se me viene a la cabeza al escuchar esta canción. Son canciones que hacen explotar la cabeza y también hace doler el corazón. No sé si ustedes piensan lo mismo, no sé si ustedes sienten lo mismo, no lo sé, pero a mí, me hace así el corazón. Noqa nini llaqtamasis kay hina sumaq taki sapa uj takirimun wajinitata, sapa uj sunquman chaychimun imatachus rimamusqanta. Chayman hina noqa nini yuyarini imaynatachus kay takiy runa Nach nimun. Kay wasiyqa kay hatun pacha nisqa, Chay noqapaq. Ichapis qankuna wajina t'ukunkichis. Noqa nini imarayku mana kay kawsaypi hayk'a kawsaypi kawsanapaq ayñipi nini ayñi. Imarayku mana hina kawsakunchischu. Tapukunaykichis tiyan. Imarayku chayta ruway atinchischu. Mayk'aqkama hina llakipi kawsasun. Noqa uyarispa kay takiy sunquy nanawan umaytaq astawan t'ukurin. Ichapis noqa niyman ruwayman kayta ma atinichu sapay. Wajina kawsay ruwanapaq tukuy tantakunanchis tiyan. Kunan uyarinallapuni. Un poquitito más fuerte. Los estudiantes no lo dejarán dormir si usted no los deja soñar. Todo el mundo va a la calle. la paz nuestra canción. Es fuego de puro amor. Es palomo, palomar, olivo del olivar. Es el canto universal, cadena clara triunfar, el derecho de vivir en paz. La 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 la. ¿Por qué no podemos vivir en paz? Ah, esa es mi gran pregunta. No sé por qué. Quizás nunca nadie me va a poder responder. Con todo lo que han dicho en esta canción, se oye, pero al mismo tiempo la gente hace lo contrario. A pesar de escuchar las canciones, a pesar de razonar, siempre hacemos lo malo. Siempre nos dejamos llevar por la ambición, por el poder. No sé por qué. Las canciones a mí me hacen llorar porque me duele. ¿Qué puedo decir? Me duele entender. Me duele saber que podemos hacer algo bueno y no lo hacemos. Por eso lloro. Noqani llaqtamasis. Imarayku mana kay kawsaypi qhasi kaspa tiyakunchischu. Mayk'aqkama kay hina llakipi kawsakusun. Mana atinichu umaypi chay yachayta hap'ikuyta. Imarayku noqanchis imarayku hina runata saruy munanchis. Imarayku noqanchis astawan kallpayuqman tukuspa runata mana kallpayuq hawaspa maqanchis, sarunchis, tukusqantapis mana uyarinchischu. Imarayku noqacharaykus waqani, imaraykuchus kay takiy sunquyman chamuwan yuyarini imaynatachus mamay yachachiwarqa runaqa wankikillan kanchis. Tukuy sumaq runa kawsaspaqa sumaq ñawpaqman risunman niwaq mamayqa. Chayta yuyarichiwan, chayraykus waqakuni, imarayku sunquy p'akikun llakimanta. Kunan uyarikunallapuni. Es el canto universal, cadena que hará triunfar el derecho de vivir en paz. El derecho de vivir en paz, en paz, el derecho de vivir en paz, el derecho de vivir en paz. Hawk'a kawsaypi kawsanapaq aylli. Ayñipi tukuy kawsanapaq. Chayta niy munan kay takiy qhichwapi. Gente, lo que he dicho, el derecho de vivir en paz, eso es lo que dice esta canción. Quizás para muchos es una sola voz este mensaje. Disculpen la emoción. Pero también todos deberíamos escuchar con un solo oído. Es como decir que sea como una inyección de razonamiento universal, porque es un canto universal. Que quizás en muchos idiomas no lo entienden, pero la música saben que ustedes llega y transmite mucho. Yo ya no sé qué hacer para hacer entender a la gente que podemos vivir en paz. Podemos progresar todos si trabajamos todos. ¿De qué nos sirve tener tanto si vivimos solamente en un mismo planeta? Noqa nini llaqtamasis. Kay hinata takimunku, kay hina runas sumaq yachayta qomuwanchis. Kay umanchis hap'ikunanchispaq uyarinanchis tiyan sumaq ningrinchiswan. Chayman uyarispa t'ukurinanchis tiyan. Imatá ruwasunman sapa uj sumaq kawsay kawsakunapaq. Imatachus mask'asunman uj sumaq yachayta tukuy wawqi hina kawsakunapaq. Noqa waqarini imaraykuchus ma kay sonqoy atinchu chiqnikuyta waj runata, ma atinchu. Noqa chayta t'ukuyta munani yachanaypaq imaraykuchus wakin runa hina kanku. Llakillay, kunan kaypi tukukun kay takiy, kunan saqesaq kay link maypichus uyarishanchis kay canalta qankuna qhawarimunaykichispaq, uyarikamunaykichispaq, chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikuychis. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ver sin ninguna interrupción mía y disfrutar de la canción. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse en ese canal, como siempre yo voy compartiendo los links, así es que decisión de ustedes. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.